peatse tund eeldab eelnevat kohtupuudet ja valusteadmise pilatisest. Tunnis peame tähelepanu harjutuse sujumise ja täpsuse osavalt teha pideva liikumise. Ja regulaarselt liikumisel kindlasti areneb sinu rüht, areneb koordinatsioon ja täpsus. Ole hea, Vasili. Kuidas seegumaks vaatama kõhupoole sirutaja hoiakannatus ja pane üle arvas käed liikuma. Liiku viis sisse, viis välja. Yeah.